Aneurin, dwi'n siŵr mae ffilmio rhywbeth adre yn Nghymru yn wych. Faint mor pwysig ydy o i Cymru a chynulleidfaoedd yn Nghymru i cael ffilmio wedi'i wneud yn ein gwlad ni? Wel, ni gael mor gymaint o lleoedd ni gallu ffilmio a creu cinematic experience sy'n ble ti'n gallu mynd unrhyw le. A ni'n gael mor gymaint o bobl sy'n mor creative, fel costume designers neu sound technicians neu cyfarwyddwyr. Mae'n mor gymaint o bobl yna mewn Cymru i wneud gwaith wych. A dwi'n credu mae pobl mewn Cymru yn rhoi popeth mewn i'r gwaith nhw, especially fewn industry yma. So pryd maen nhw'n wneud unrhyw beth fewn teli neu ffilm, maen nhw'n rhoi gyd yn nhw hunan nhw mewn i'r prosiect. So mae'n special iawn. Ni'n lwcus gyda crews wych a locations amazing. Na fe.